Ketemu lagi di channel Sedi 6225. Video kali ini adalah video unboxing dan assembly. Bahasa Indonesianya pembongkaran dari kotak dan perakitan ya teman-teman. Apa yang dirakit? Yang dirakit adalah 3D printer. Mereknya Creality Ender 3. Creality Ender 3 ini buatan negeri Cina dan disinyalir mempunyai hasil cetakan yang sama dengan 3D printer buatan Eropa yang harganya lebih mahal 50-80% dari printer Ender 3 ini. Oh ya, sekalian promosi nih teman-teman. Bagi teman-teman yang ingin membeli 3D printer, teman-teman bisa menghubungi saya melalui kontak yang saya sertakan di deskripsi video ini. Semua 3D printer yang saya jual itu bergaransi. Ada yang bergaransi 6 bulan, ada juga yang bergaransi 1 tahun, tergantung merek. Dan jika teman-teman membeli 3D printer dari saya, yang mana lokasi rumah teman-teman ada di sekitar Jabodetabek, harga yang teman-teman bayar sudah termasuk bonus. Tanda kutip ya teman-teman, bonus, yaitu bantuan perakitan printer dan latihan dasar software dari saya. Jadi saya yang akan datang ke rumah teman-teman. Oke, jadi di video kali ini saya tidak terlalu banyak memberikan narasi. Dan jika kurang jelas, teman-teman bisa bertanya kepada saya melalui komentar dan saya akan membalas cepatnya. Di review kali ini, saya akan memberikan step-step agar teman-teman bisa melihat video ini semudah mungkin, dan saya juga berusaha membuat video ini agar lebih singkat ya, walaupun ini saya akui sudah termasuk lama, tapi ini sudah saya singkat, saya buat singkat sesingkat-singkatnya agar tidak terlalu memakan kuota teman-teman saat melihat video saya ini. Oke, nah jadi step awal ini yang dipasang adalah kakinya. Yang akan kita pasang adalah kaki, yang mana kaki ini kemudian adalah tempat hot end dari 3D printer ini. Ya, kaki ini terbuat dari aluminium teman-teman ya. Jadi aluminium, dan kaki yang saya pegang tadi itu berbeda peletakannya. Kaki yang di sebelah kiri dan kaki yang di sebelah kanan itu berbeda. Oke, jadi perbedaannya ada pada lubang skrupnya. Nah, dan ini adalah skrup yang akan kita gunakan. Semua skrup, alat-alat, perlengkapan itu sudah lengkap di sini. Jadi tidak ada, saya sebenarnya sudah sedia obeng dan lain-lain, tapi ternyata yang saya sediakan itu tidak terpakai karena semua sudah disiapkan, sudah berada satu paket di dalam pembelian printer Creality Ender 3 ini. Jadi memang betul-betul kita mendapatkan printer ini, kita juga bisa merakitnya sendiri tanpa kita mempersiapkan ya peralatan-peralatan di luar dari paket pembelian printer ini. Nah, ini saya coba menjelaskan kepada teman-teman bagian bawah printer ini. Di sini ada 2 lubang. Nah, 2 lubang inilah tempat kita memasukkan skrup nanti. Yang sebelah kiri dan yang ini sebelah kanan.
Oke, jadi sekarang kita akan mulai memasang kakinya. Saya akan pasang kaki sebelah kiri dulu. Ya, teman-teman juga harap ya paham bahwasanya ini adalah printer pertama saya yang saya rakit. Jadi mungkin makanya saya mengatakan di awal video tadi, kalau ada yang kurang jelas, teman-teman bisa tanyakan, karena sekarang ya saya sudah sedikit lebih paham daripada saat saya merakit 3D printer ini pertama kali. Oke, jadi saya pasang yang sebelah kiri dulu. Perbedaan kaki sebelah kiri dan sebelah kanan itu bisa dilihat dari kertas yang ada di printer 3D ini. Ya, jadi kelihatan dari lubangnya, 2 lubang, yang sebelah kiri dan yang sebelah kanan ada 2 lubang juga, tetapi tidak ada lubang yang horizontal. Ada 2 lubang, dia lubangnya vertikal, seperti itu bedanya teman-teman. Ya, dan itu dijelaskan secara jelas di kertas deskripsi yang ada di 3D printer ini. Oke, jadi kedua kaki sudah kita pasang. Selanjutnya, step kedua, sesuai dengan kertas perintah ya, saya ikutin aja kertas penjelasannya bagaimana merakit 3D printer ini. Step kedua adalah pemasangan dari layar LCD dan power supply. Bautnya juga sudah tersedia. Ini bautnya untuk power supply. Ini bautnya untuk LCD. Baut untuk LCD hanya terpakai 2 saja. Dan ini baut untuk power supply-nya. Ini juga nantinya akan terpakai 2 buah baut saja. Jadi ada spare 1 baut di sini, ada cadangan 1 baut di sini. Oke, ini power supply-nya. Jadi semua baut yang ada untuk merakit 3D printer ini itu menggunakan baut L. Dan kunci L-nya sendiri sudah lengkap. Saya nggak perlu menyediakan atau mempersiapkan kunci lain seperti yang sudah saya katakan sebelumnya, udah lengkap. Jadi tinggal pasang aja. Asal jangan salah pasang, pasti jalan ini mesin aman. LCD-nya udah saya pasang. Dan sekarang saya akan pasang power supply-nya. Ya, dari step 1 hingga step 2 ini belum ada, ya kalau saya rasa sih belum ada kesulitan yang berarti ya teman-teman, masih gampang.
kita masih memasang ya 2 kaki, LCD dan power supply. Kalau saya sendiri saat memasang part-part 3D printer ini, karena saya tidak menggunakan alat bantu seperti mesin, jadi saya menggunakan feeling. Dan feeling saya untuk mengencangkan baut ini nggak usah terlalu kuat teman-teman, karena ini memang bukan mesin yang memerlukan tekanan yang betul-betul kuat dalam menjalankan tugasnya. Jadi yang penting terkunci, udah, jangan kuat-kuat. Oke, sekarang yang akan saya pasang ini adalah Z-axis stopper. Ya, saya namanya kurang begitu jelas ya. Dan ini step 3. Jadi maksudnya ini adalah kita pasang ini, kalau Z-aksisnya itu menyentuh switch-nya ini, dia akan berhenti. Begitu. Ya, jadi begitu kita untuk setting home, ya, auto home. Nah, disitulah Z-aksisnya tahu bahwasanya dia itu dalam posisi 0. Karena ketika dia menyentuh switch-nya ini, dia akan berhenti. Teman-teman waktu memasang switch stopper Z-axis ini teman-teman hanya tinggal mengepaskannya ya, karena dia sudah ada, bisa dikatakan ya seperti kaki gitu, jadi dimentokin aja. Jadi udah mentok dia di kaki bagian bawahnya, ya udah ya. Jadi ini saya menggunakan kaliper ini untuk mengecek gitu berapa jaraknya. Ternyata setelah saya cek, jarak itu di atas 38 mm, dia hampir 4 cm. Tapi di bukunya sendiri, di kertas pedomannya sendiri, pedoman perakitannya itu 32 mm alias 3,2 cm, dan itu kurang tepat. Bahaya kalau ngikutin ukuran 32 mm. Karena apa? Karena memang dia tidak pas posisi kakinya, tidak duduk dia, jadi menonjol ya. Jadi lebih pas lagi ya teman-teman, paskan saja ini switch jetnya ini. Jadi teman-teman bisa abaikan itu angka 32 mm. Oke, dan ini adalah motor dari Z-aksisnya. Motor dari Z-aksisnya. Ada 2 baut di sini. Baut yang di bawah itu untuk mengikat ke motornya. Dan baut yang di atas adalah untuk mengikat ke rodnya. Ya, ini rodnya. Yang panjang ini saya katakan rod. Rod yang sudah diulir. Z-aksis ya, kalau arahnya atas bawah itu adalah Z-aksis. Dan sekali lagi saya katakan, ini adalah motor dari Z-aksis dan akan saya pasang. Ini juga tidak terlalu sulit, jelas sekali, sudah ada tempatnya juga. Saya hanya tinggal memasangnya saja.
Oke, step selanjutnya atau langkah selanjutnya adalah memasang hoten. Oh, ini bukan hoten, maaf teman-teman. Ini bukan hoten. Ini adalah motor dari X-axis ya teman-teman. Ya, ini adalah motor X-axis yang bergerak kanan kiri. X-axis bergeraknya kanan kiri, Z-axis bergeraknya atas bawah, dan Y-axis bergeraknya maju mundur. Ini bautnya sudah tersedia juga. Dan ini adalah kakinya. Ada 2 kaki di sini. Dan di dalam buku panduan perakitannya juga jelas. Bisa dibedakan kaki yang akan kita gunakan yang mana. Dan kaki yang akan kita gunakan yaitu kaki yang saya pegang ini. Nah, ini adalah tempat selang. Tempat selang yang mana selang itu akan menjadi tempat juga bagi filamen untuk bergerak. Nah, jadi ini kalau menurut saya ini termasuk yang part yang satu ini termasuk part yang murah ya, yang biasa-biasa saja karena dia tidak ada pernya, tidak ngunci. Dan part ini juga bisa diganti. Ini part ini universal. Ya, kalau teman-teman misalnya suatu saat mau menggantinya, ini part universal. Hanya tinggal ya mencocokkan bagian dratnya saja, udah masuk itu. Nah, dan ini adalah tempat dari part ini. Seperti itu teman-teman. Saya kencangkan saja sedikit. Ini juga tidak perlu kuat-kuat. Karena apa? Karena tidak ada daya, tidak ada power dari ya daerah ini yang saya pegang ini tidak melakukan tugas yang berat. Jadi nggak perlu dikunci sekuat tenaga, tidak perlu dikunci dengan menggunakan daya yang berlebih. Hanya sekadar ngunci saja sudah cukup. Dia nggak akan lepas. Karena memang dia tidak bekerja ya dengan menggunakan power juga. Hanya untuk mengalirkan filamen saja. Ya, di sini saya mulai sedikit mencocok-cocokkan teman-teman. Di mana posisinya, di mana letak bautnya nanti. Ya, jadi saya cocok-cocokkan dulu. Oke, jadi sudah ketemu. Tempatnya di sini, teman-teman. Saya coba untuk
mengunci bautnya dulu dengan tangan, kemudian saya gunakan kunci L. Nah, kunci L bisa masuk dari atas. Ternyata sudah ada lubangnya. Ya, jadi gampang masangnya. Saya kuatkan sedikit. Lanjut ke langkah berikutnya. Langkah berikutnya adalah memasang belt. Belt inilah nantinya yang akan menggerakkan hot end, ya, yang akan menggerakkan kepalanya arahnya X, di arah X aksis. Ya, masukin seperti itu. Sebenarnya sampai pada step ini atau langkah saat ini saya belum menemukan kesulitan yang betul-betul membuat saya itu pusing begitu. Masih bisa lah. Saya yakin juga teman-teman pasti bisa. Oke, jadi untuk beltnya ini hanya disangkutkan saja seperti ini teman-teman. Ya, ini beltnya longgar. Oh, tidak apa-apa. Karena apa? Karena nanti ada pengencang beltnya juga. Ya, jadi nggak masalah beltnya longgar. Dan kemudian ini yang saya pasang adalah roller ya. Dimana roller ini yang saya pasang inilah nanti yang akan menjadi roller yang mencengkram dari tiang sebelah kiri. Kalau yang sebelah kanan kan memang sudah terpasang dia. Nah, ini yang sebelah kanan, teman-teman bisa lihat yang tadi kita pasang itu adalah sebelah kanan. Motor X yang tadi kita pasang, dan yang sebelah kiri dia hanya berbentuk seperti itu, berbentuk plat yang ada rollernya. Nah, seperti inilah nanti kira-kira teman-teman. Ya, ini juga saya udah pasang hot end-nya. Ya, sekarang saya akan pasang pengencang beltnya. Nah, ini saya coba-coba, ternyata dia nggak bisa. Kenapa nggak bisa? Karena beltnya terlalu kencang, nggak bisa masuk, terhalang oleh belt. Jadi cara satu-satunya adalah melepas beltnya terlebih dahulu. Saya lepas belt terlebih dahulu, satu sisi saja. Kemudian saya masukkan pengencang beltnya ini, dan kemudian saya pasang lagi beltnya. Nah, ini adalah hot end ya, yang ada kipasnya ini. Dari situlah nanti filamen akan keluar. Kenapa namanya hot end?
Ya menurut saya karena memang disinilah pemanas itu akan difungsikan. Disinilah filamen akan dilelehkan. Dan di sini jugalah filamen itu akan bergerak, membentuk cetakan sesuai dengan program yang kita buat. Ya seperti ini teman-teman. Oke. Yang sebelah kiri adalah motor X-aksis, yang di tengah hot end. Oke, jadi sekarang saya balik mesinnya jadi ke hadapan belakang. Ini belakang mesin. Dan saya akan memasang part ini. Ini teman-teman bisa lihat yang saya tunjukkan. Tempat ini, lubang ini adalah lubang tempat rod Z-aksis. Lubang yang saya tunjukkan adalah tempat untuk rod Z-aksis yang tadi di awal kita pasang. Dan apa yang saya lakukan ini adalah melonggarkan dari lubang ini. Agar apa? Agar mudah masuk ke dalam rodnya nanti. Ya. Saya coba pasang. Jadi pastikan kedua kaki kanan kiri ini masuk ke roller, ke kedua roller. Pemasangan ini juga tidak terlalu sulit teman-teman. Kita hanya mengepas saja. Oke. Kemudian saya bantu memasukkannya dengan cara memutar rodnya. Saya bantu memasukkan rodnya. Pastikan sebelah kanan dan sebelah kiri sudah masuk dua-dua. Hasilnya adalah seperti ini teman-teman. Ya, rodnya sudah masuk ke dalam lubangnya. Saya coba putar. Dia bisa naik. Dan saya coba putar juga. Dia turun. Saya kencangkan lagi, tapi jangan terlalu kencang. Jangan terlalu kencang. Kenapa? Karena kalau ini teman-teman kunci kencang, maka rod ini nanti akan menjadi kaku dan pergerakan Z-aksis akan terganggu. Jadi ini memang sebenarnya tidak dibaut juga nggak apa-apa. Ya teman-teman, nggak apa-apa. Tapi kita untuk menjaga agar juga tidak terlalu oblak. Gitu. Jadi ini yang penting dia bautnya ini nggak longgar gitu aja. Tapi bukan dikunci, nggak longgar gitu ya bahasa gampangnya ya. Jadi dia nanti pas naik turun gampang. Loose dia, longgar. Seperti itu. Oke, sekarang saya mau pasang kaki untuk bagian atas. Supaya lebih kokoh ya teman-teman. Supaya dia tidak, ya goyang kanan kiri lah. Nah, baut-bautnya juga udah disediain semua. Tinggal pasang aja. Nah, di sini teman-teman bisa lihat ada perbedaan. Yang bagian atas ini ada coakannya. Ya, ada coakan yang di bawah mulus. Dan yang bagian atas adalah yang ada coakannya. Karena yang ada coakannya ini adalah tempat nanti di mana baut ini duduk. Gitu. Kebalik juga nggak masalah teman-teman. Nggak masalah kebalik.
cuman jadinya kurang duduk, itu aja. Bisa ngikat juga, hanya saja kurang duduk, seperti itu. Ya karena ini kanan dan kiri dia posisinya sama. Ya, saya coba pasang, masih agak seret, tapi presisi. Ya, sampai sekarang ini semua lubang masih presisi. Bukan masih sih, memang presisi. Jadi benar-benar ya memudahkan ya teman-teman. Jadi nggak ada khawatir kita ini takut lubangnya ini nggak pas. Ini lubang ini memang benar-benar pas ini. Sampai tahap ini itu saya nggak pernah kesulitan dalam memasang baut. Semua lubangnya pas, hanya saja agak seret, maklum masih baru. Ya, ini juga saya kencangkan, tapi tidak terlalu kencang, hanya mengunci. Oke, ya sebenarnya nggak terasa teman-teman ya. Ini adalah perakitan step yang terakhir, yaitu memasang tempat gantungan untuk filamen. Ya, baut-bautnya juga sudah tersedia, murnya juga sudah tersedia. Nah, jadi kita hanya tinggal memasangnya. Ini semua adalah part-partnya. Nah, saya nggak tahu kekuatan dari part yang akan kita pasang ini, yang akan menopang dari filamen. Ya, filamen yang saya punya ini filamen yang 1 kg. Tapi ada juga yang jual filamen dengan berat 3 kg. Nah, kalau saya sendiri sih ya belum pernah menggantungkan filamen 3 kg di mesin ini. Ya, tapi kalau 1 kg saya rasa masih boleh lah, masih kuat lah, masih sanggup. Dan untuk yang 3 kg, wah, kalau saya rasa sih lebih bagus kita bikin lagi lah tempat yang lain, jangan ditaruh di atas ini. Untuk yang 3 kg ya teman-teman, untuk menjaga. Ya mungkin sih kuat, mungkin sih sanggup, cuman untuk menjaga-jaga saja. Tapi kalau untuk 1 kg itu nggak sangsi, pasti kuat. Oke, dan ini adalah ya langkah-langkah terakhir lah. Kalau yang tadi itu bisa dikatakan terakhir kita berurusan dengan baut, mur, dan kunci L, dan sekarang kita hanya tinggal menempel, ya menempel namanya ya, walaupun nggak pakai lem, menyambung kabel-kabel. Nah, untuk menyambung kabel-kabel ini juga sangat mudah. Kita hanya tinggal menyamakan kabelnya ini ada hurufnya. Jadi yang kabel dengan huruf Y ya kita sambungkan juga ke kabel yang huruf Y. Kabel yang X kita sambungkan juga ke bagian X, seperti itu. Tapi karena memang saya dari awal juga sudah tahu Y itu yang sebelah mana, X yang sebelah mana, dan Z yang sebelah mana, ya jadi nggak terlalu sulit lagi untuk menemukannya. Nah, sini saya coba pastikan yang kabel Y ternyata sudah dipasang. Dan ini yang saya pasang adalah kabel Z. Ya, yang saya pasang adalah kabel Z. Dan yang bagian depan ini yang saya pasang ini adalah Z axis stopper, switch-nya. Dan ini yang saya pasang terakhir adalah kabel X axis motor, dan ini adalah stoppernya. Oke, jadi sedikit saran dari saya yang teman-teman jangan lupa dan wajib dilakukan adalah teman-teman setelah ini harus menurunkan tabelnya, tabel yang ada tulisan endernya ini.
ya. Teman-teman putar knopnya yang di bawah ini ada 4 biji ini knop gede. Teman-teman putar hingga mejanya itu turun ke paling bawah, paling mentok. Karena apa? Karena untuk menjaga saat teman-teman melakukan auto home, agar Z axis ini nggak nabrak mejanya. Itu aja. Itu saran saya untuk pertama kali, untuk awal-awal. Oke, jadi teman-teman sudah selesai kita rakit ini. Mesin 3D printer merek Creality Ender 3. Mungkin kalau teman-teman melihatnya agak susah, tapi saya yakin tidak bakal susah kalau teman-teman coba sendiri. Dan ini sedikit contoh bagaimana mesin 3D printer ini berfungsi. Dan ini saya sedang membuat keycaps dengan berbentuk kepalanya Super Mario, si Mario. Dan pada pembuatan pertama ini gagal, teman-teman. Gagalnya kenapa? Surface-nya kurang bagus, finishingnya kurang bagus, dan juga bagian kaki, bagian switch-nya itu jelek ya. Jadi saya ini percobaan pertama, saya juga belum edit itu softwarenya, dan hasilnya kurang bagus, gagal. Ya, bagi saya gagal. Oke teman-teman, jadi jangan lupa kalau teman-teman ada niat ingin membeli 3D printer, teman-teman bisa hubungi saya. Dan jika teman-teman berdomisili di sekitar Jabodetabek, ini saya berikan bonus lagi, saya bantu untuk merakit ya, supaya teman-teman juga bisa sama-sama belajar juga sama saya ya, merakit 3D printer ini, dan juga dasar dari software yang akan digunakan nanti, yaitu software dari Cura. Nama softwarenya Cura. Jadi semua nanti saya yang siapkan. Ada program-program yang selama ini sudah saya buat, saya siapkan juga. Dan teman-teman hanya tinggal mengeksplorasi lagi lebih dalam, lebih lanjut dari mesin ini. Oke teman-teman, jadi sampai di sini dulu video kita kali ini. Semoga berguna bagi teman-teman semua. Jangan lupa bantu saya dengan subscribe dan like channel ini. Terima kasih.